Buongiorno, guru. Quindi qual era u to problema? Mi dicisti a telefonu ca era na cosa seria. Sintemu. Come ben saprai, io vendo pillole e queste pillole fanno miracoli, di qualsiasi genere, basta che c'è i piccioli. I piccioli ci su. Bonu allura. Se hai piccioli i cosi si ponnu fari. Ma io t'avvertu però, eh. Un lu diri a nuddu ca vinisti ccà, picchì già appi problemi ca liggi in passatu. Secunnu tia prima i cosi io i vinnevu d'accussì? Nun viri ca ora i cosi i vinnu in privatu? Prima aveva un bellu negoziu, stile farmacia. Vinnevu la qualsiasi. Poi un testa di cazzu fici a spia chî sbirri e mi livaru tutti cosi. Arristai senza mancu na lira. E chi fini fici stu sbirru? Beh, ci fici fari cumpagnia ai pisci poi. Quindi, amico mio, si vinisti ccà pi pigghiarimi pô culu, dimmillu, si no, dimmi qual è u problema e fammi a viriri i soddi. A me serve qualcosa per la mia disfunzione sessuologica. Va bene, ho capito allora. Qui in mano c'ho due cose. Sono due pillole che mi sono arrivate oggi. Allura, ora ti fazzu a viriri sti du pinnuli. Pinnula blu, un ti nni veni cchiù. L'atra pinnula invece, pinnula rossa, t'addiventa a minchia cchiù grossa. E fidati ca di megghiu nna l'atri banni 'un attrovi. Fammi pinsari. Si sicuru ca la voi cchiù grossa? I misuri cuntanu finu a un certu puntu. Va bene, vedo che hai fatto la tua scelta. Un ti nni penti. Bevi, bevi. E ora molla i picciuli.